¿Sí o no? Ya no conoce a la sobrina ya. Ay, tío. A mí. ¿A ti? ¿A ti te gusta, no? A mí me gusta. Ya.